ingin wakaf tanah. Tetapi diberikan dalam bentuk uang. Dalam bentuk dana. Wakaf, ingin wakaf, tapi beri dalam bentuk uang, otomatis belum ada ijab kabul wakaf. Lalu oleh si penerima uang menggantikan wakafnya. Ini awai bloe tanoh, nyoe kon tanoh bloe, bukan pula lain. Iban hukum. Ya, ya. Wakaf, salah satu syarat wakaf, barô sah beuna ijab kabul antara si wakif dengan mauquf alaih. Kemudian, barang yang diwakaf itu syarat mauquf, dia itu kekal ini. Artinya, barang wakaf itu bukan digunakan habis barang yang kita wakaf. Tapi syarat barang itu jadi mauquf, barang yang kita wakaf itu, yang kita gunakan di yang menerima hanya manfaatnya. Sehingga kalau kita wakaf satu piring nasi, kawan ada. Karena nasi begitu diwakaf, kita makan habis. Kita wakafkan umpama uang, cara sawang lagi wakaf. Dan kecuali ini saya punya uang. Masjid sekarang lagi apa? Mau beli tanah saham, tanah masjid. Ini uang saya dan Bapak sebagai nazir saya wakilah. Tolong beli umpama tanah, saya berapa meter dapat. Jadi wakaf tanah. Ini dia wakil dia. Dia ke wakil dia pun. Ada dia wakil, di mana wakil? Wakil bak beliau atau wakil bak waktu beliau dan beliau. Ha, nya payah bukan kata lain, payah dapat. Dia wakil pada ureueng ijab dan dia pula jadi wakil pada orang kabul. Ya, dia ni. Wakil dia sekadar jauh kan. Terima kalau tu nak dia lain. Kalau demikian, wakaf itu boleh. Ini wang 1 juta untuk kira-kira beli tanah masjid. Kemudian bukan membeli tanah, tetapi membeli semen. Apakah semen itu habis ni sah wakaf atau tidak? Kena putra ini. Atau membeli besi. Itu na hukum sendiri. Na hukum semen aja wakaf. Sebab ada tinggal semen yang menyebut kaji beton. Na hukum na. Kan hukum kan beda. Hukum gantoe je. Hukum kan, ini hukum gantoe ni. Meunyoe hukum gantoe, meunyoe kai bukan syarat, sesuatu tidak boleh pakai untuk lain. Itu orang yang menerima wajib ikuti aturan suami. Ini saya wakaf untuk beli tanah, tidak boleh beli besi. Kalau sudah disyarat, terkecuali ini saya wakaf untuk kepentingan masjid, ada kala beli lahan, ada kala beli bahan bakunya. Itu boleh-boleh saja. Asal barang yang kita beli bukan barang yang habis ini, tapi bisa mengambil manfaat. Silakan. Ha, geujok péng untuk neubloe tanoh per meter. Berhubung tanoh per meter nyang ka habéh, untuk tabloe tanoh, wakaf cit, tanoh bloe ngon moto. Tanoh timbul. Ha, tanoh timbul. Ganti ngon tanoh timbul. Ya. Tanoh timbul kan hana habéh ini. Hana bloe tanoh, tapi tanoh nyang geubloe nyan agak rendah. Rendah. Perlu kadang-kadang sentuh tertentu timbunan. Sikit-sikit mantap. Bèk tapike tu, bèk tatimbul dan nyoe kana ka gadôh wakaf lôn ka jadi biu. Bèk mahuna. Gadoh, gadoh. Ha, meunyoe lagèe nyan, geutanyoe hék that tawakaf di tanyoe tanoh. Hék that po wakaf lampôh meuseujid, jaréng lampôh meuseujid dari wakaf kepada nyang beudôh meuseujid, beudôh meuseujid dan nyang jaréng. Dibedai timong, ureueng jok tanoh wakaf pai. Berarti lôn sampai meunan, beusijik datang. Karena na alasan. Kadang-kadang lantai yang sudah ada masjid jangan kita bubuh. Bukan nanti. Anjir aku, kadang di mata kamu ada awal mohon. Tak ada dosa aku. Karena ibu nyan na, ibu nyan na, ibu nyan na. Meunyoe kon demikian, sama dengan kalau nyang tapeugöt lé geutanyoe, sideh meusoe kondemen di tuboh kira-kira. Dan akhirnya hana meusoe lé. Bang ureueng fantasi meusoe ibu. Dan akhirnya hana lé. Kadang utang nyoe meusoe sampai ibu. Hana buku. Jadi, boleh, boleh. Dan kadang ini memang sudah cukup uangnya untuk membeli dasar berapa meter sudah cukup. Cuma tanah timbul memerlukan 20 truk. Oke, itu masak. Na payah dua goe lapah nyoe. Jadi, lagèe ureueng cerita nyoe péng, kan? Nyoe pat péng 100 juta ka bloe tanoh, nanti teungoh bloe-bloe tanoh. Empat péng wakaf lôn 100 juta untuk bloe tanoh. Ka geujok péng. Geubeudôh lé panitia jak bloe tanoh. Kali lôn bloe tanoh. Nyan di ureueng nyang jok péng bunoe, na payah geulafai lam lagèe tu. Kali. Kan watèe geukheun bunoe péng nyan, péng nyan han sah wakaf bunoe. Nyan jeuet dari bloe tanoh kan ka tayue bunoe. Ya, tapi nyan waktu jak bloe tanoh dan kemudian kan watèe geulafai bunoe kan galom geubloe. Ha, galom jeuet pemilik itu. Waktu jak bloe tanoh. Dan pun ada banyak jeuet waktu bak bloe tanoh. Kemudian banyak jeuet waktu bak bloe tanoh. Ada di geubloe waktu. Namanya jeuet dalam lagi kunci itu. Kan di ureueng po péng apa yang lafai lah. Nyoe tu waktu banyak bloe keu dia lawan. Tajok tiga aja. Bloe kamé droe dan urusan sampai bak dia lawan. Nyan teukeudi keu nyan pemain dia lawan tu, tu pemain dia. Dia waktu.